Meeoiba oina poklubana waroga saunaba haibase punsigi hauna sani. Adubu amuktang pokpa punsisida warunaduna saunaduna leirubagi karibu kanabana. Telaba thawai panba meeoiba aikoigi mapokni. Nang ai ma pumnamak chatkikadaba ngaktani. Chatringi mitkop kharasida nusi chanana lemina hobana. Meeoiba aikoigi warisibu tunglam chatna nungsina sona hauroidrane. Nungsibana semba kunaini. Nungsiba yaudaba yadaba meeoiba aikoigi punsi. Amuk hapchinkraba nungsibadi thamoidagi lauthokpa lubani. Nangna mitokni mana naknabani thidana aikoi punna nungsinana laiminasi. Hapchinba yaba nungsiba thamoida hapchinsi. Nungsiba hapchinbada akaiba leitaba thamoidi. Nungsibana semba malemni. Nungsinabada akaiba leite. Nungsinasi nungsina hausi aikoi punnamak.